Merhabalar arkadaşlar. Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere altında yumuşacık kekiyle üstünde enfes kremasıyla harika bir pasta tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay, sunumu ise şık ve gösterişli olan bu güzel pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın lezzeti bir harika oluyor. Tarife başlamadan küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi o zaman bu güzel pastayı nasıl hazırlamışım hep birlikte izleyelim. Tarifimize pastanın kremasını hazırlamakla başlıyoruz. Tencereye 1 su bardağı un ve 1 çay bardağı toz şeker alıyoruz. Üzerine 3,5 su bardağı süt ekleyip topaklar kaybolana kadar karıştırıyoruz. Kremayı ocağa alıp karıştırarak kaynatmamız gerekiyor. Karıştırmasak hem dibine tutar hem de topak topak istemediğimiz bir form alır. Onun için karıştırmayı bırakmadan kaynatıyoruz. Kaynamaya başlayınca altını kısıp üzerine 30 gram tereyağı ve 1 paket vanilya ekliyoruz. Eklediğimiz yağ eriyene kadar karıştırıp altını kapatabiliriz. Kremanın soğuması gerekiyor. Onun için farklı bir kaba boşaltıyoruz ve üzeri kabuk bağlamaması için buzdolabı poşetini üzerine değecek şekilde kapatıyoruz. Pastamızın keki için çırpma kabına 3 tane yumurta alıyoruz. Üzerine biraz tuz sepeledikten sonra 1 su bardağı toz şeker ekleyip 7-8 dakika çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri en az 7-8 dakika çırparsak hem yumurta kokusu olmaz hem de çok güzel kabarır. Yumurta ve şekeri yeteri kadar çırpınca üzerine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Kuru malzemeleri ise farklı bir kapta karıştırıp öyle ekliyoruz. Kuru malzeme olarak 1,5 su bardağı un, yarım su bardağı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya kullanıyoruz. Kuru malzemeleri bu şekilde karıştırırsak elememize gerek kalmaz. Direkt döküp karıştırabiliriz. Kalıp olarak her evde bulunan dikdörtgen bir borcam tepsi kullanıyorum. Tepsiyi yarım tatlı kaşığı margarinle yağlıyorum. Yani yağı tepsinin her yerine sıvıyorum. Tepsiyi yağladıktan sonra hazırladığımız kek hamurunu tepsiye boşaltıp yayıyoruz. Dengesiz kabarmaması için tepsiyi birkaç kez kaldırıp yavaşça bırakmayı unutmayalım. Pastamızın kekini artık fırına gönderebiliriz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika pişiriyoruz. Fırından aldığımız kekin üzerine kek henüz sıcakken 1,5 su bardağı süt döküyoruz. Döktüğümüz sütü hemen birkaç saniye içinde sünger gibi emecektir. Soğuyan kremayı karıştırıp sıkma torbasına dolduruyoruz. Sıkma torbası yoksa kremayı kekin üzerine düz bir şekilde yayarak yapabilirsiniz. Ben kremayı kekin üzerine düz bir şekilde yaymak istemiyorum. Biraz şekilli olmasını istediğim için sıkma torbasına doldurduğum kremayı yatay olacak şekilde tepsi dolana kadar sıkıyorum. Kremayı tam tepsiye göre ayarladım. Ne artıyor ne de eksik kalıyor. Tam bir tepsilik. En son üzerine kakao serperek üstünü kakao ile kaplıyoruz ve dolapta 1 saat dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz.
Bu şahane pastayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.